kado ka viral a odlang nu ka choklem asar pi mar a phansi ki puchot athema hala pusi swar sar pi mar ki do pu chini si lapen hala hawar ka prek adim kaningzeta nili plak thek thedet apot lo lasi kidam tang ni phai krep ho September arni kaningze ke chokche do anta rat atum nili phan nangpa keng pon pu pusi ning the parpik lo lapen nili thek an ke chipa keng pon pu lasi hala so hawar along arong asar atum ana phan ta amana peng pi pon si nili tum WKSA hoipen dia chohang pon lo lalrong pli atum aphan jitu nili tum ki jong pon nili tum haladak inut bahini arso mate sapi martam ki klan ki chokchi poni tum karjo long pen amat si hal hai arso phan bahini bang tham ki chokchi phasini tum jong dam lo sitami ladak kaning jedam bang nili plak thek thedet amasi a area po la red light area po si jong dam det mate ning jedam de la sila bang ke nili kanidam chokdam ikidet lo la sila rong pli aphan tara langso ITI luru langso matipung la rong pli aphan ta nili tum pini chipakeng pon thulo nili tum kaning yedam chokdam de det mate lidam de report nang litum phan sami pini rata thengnu nang litum phan taputhot nang chipaklang thu iglo nili kaning jedam ji bangela pukali seta eng hopen bar plot ason si do ikok lo lapen odlang no aka choklem abang phu bang phi atum aphan arona teng pen rat atum insai pon vek pu pusi ning thep lo asi nang litum kado kawe karbyang long ra tum hasame nilitum puthot choro pajir lo athi nang nilitum aphan la puson konani ki chokdam de det ba konani ki lidam de det along nang litum nang ki jong dun pen nang pak keng dun thega pot nilitum kado kawe karbyang long rat phan sami tum WKSA pen ma ka choro si pajir lo la son nang litum nang pak keng dun thega pot athi nilitum sami konani lam kaningje ke ahok lo tema nutin sami kilet ki do ba kopini ka bhul ki do amasila sanok thak se nilitum WKSA hoipen sami akilet bang do ikok la sila saput thak pini nang litum phan choro lo nang litum ki chok che long nang pak keng dun pot la helo nang litum la da kilet dam idet abang ke la helo